Nii, tere! Mul on rõõm ja au siin olla ja tõesti tutvustada siis seda uuringut, mida me Tartu Ülikoolis heade kolleegidega läbi viisime ja need kolleegid võiksid ka saada siin ära nimetatud, need olid Anne-Grete Palu ja Triin Liin, kes siia oma panuse ka panid. Ja tõesti, minul on au siis seda tutvustada ja mulle tundub, et ma olen natuke ansamblist väljas võrreldes teiste esinejatega, et oleks võib-olla pidanud ka mõne noorema kolleegi siia paluma. Aga ma loodan ennast vabandada sellega, et ma püüan mitte rääkida noorte kogemusest või noorte pihta, vaid tõesti püüan anda siis ülevaadet sellest, mis on teaduskirjanduses otsustamise kohta teada, sellise psühholoogiliste protsesside kohta, mis otsustamisega seotud on, natuke rääkida sellest, kuidas Eesti noored otsuseid on teinud ja lõpuks siis tutvustada ka seda raamistikku, mille meie välja pakume. Nii, alustades siis sellest, mis on otsustamine. Siin täna on, kas ma ikka on kuulda, olgu. Täna on paar olulist otsust siin kõlanud, et on räägitud hääletamisest valimistel ja nii-öelda keeludest ja käskudest, mis noorte pihta käivad. Aga otsustamine on tegelikult oluliselt laiem mõte või tegevus ja tegelikult ka sellised väiksed otsused on otsused, et kuidas noor tunniks ette valmistub või eksamiks, kuidas ta oma kooli valib või kas või see, mis ta hommikul selga paneb, on otsus. Ehk siis otsuse teeb otsuseks see, kui on erinevad valikuvariandid, millest siis üks saab valituks või viiakse ellu. Ja üldiselt on sellist otsustamist tihtipeale mõtestatud sellise probleemi lahendusena. Eelkõneleja viitas siin ka sellisele heale otsustamisele ja mainis mitut olulist aspekti sealt sellest teekonnast, kuidas sinna otsuseni siis jõutakse. Ja ka väga paljud otsustamist puudutavad uuringud toetuvad siis sellisele raamistikule, et otsus tähendab seda, et me mõtleme oma tegevuse läbi. Ehk siis me tegelikult kõigepealt üldse tuvastame, et meil on valikuvariandid, et mul on variant, kas hakata kohe õppima või loota heale õnnele eksamil või tutvuda siis nende koolidega, kuhu ma saan edasi õppima minna. Või jätta ka see heale õnnele. Nii et on mingisugused võimalused, on mingid valikud, millega ma saan tutvuda ja mille üle ma saan mõelda. Siis me peaks neid valikuid hindama või neid tagajärgi hindama, et kui ma nüüd valin selle õppimise variandi, milline on minu tulemus sellisel puhul ja kui ma valin selle hea õnne lootuse, siis kuhu ma sellega jõuan. Ja ma peaksin siis ka kaaluma, et millised kui olulised need tagajärjed minu jaoks on, et kas see on selline otsus, mille ma saan heale õnnele jätta. Ja ka sellist tagajärgede tõenäosust hindama, et kui ma nüüd tõesti heale õnnele loodan, siis mis see tõenäosus on, et ma selle kontrolltöö ära teen või eksami läbi saan. Ja lõpuks siis tehakse selline teadlik kaalutletud valik ja vaadatakse tagasi siis sellele otsustusprotsessile ja õpitakse sellest tehtud protsessist. Nii. Nüüd, kui me mõtleme sellisest teadlikust otsustamisest ja probleemi lahendusest või kaalutletud protsessist, siis on selge, et meil on siin vaja teha vaimset tööd. Ehk siis siin tulevad mängu kognitiivsed funktsioonid ja protsessid, mida me siis peame kasutama. Esmalt selline töömälu, mis tähendab seda, et me suudame infot sisse võtta ja töödelda ja meeles pidada. Näiteks siis tõesti mõelda selle üle, et kui palju mul on veel õppida, mis teemad mul on käsitletud, mis teemad veel ees ootavad näiteks. Tähelepanu ehk siis keskenduda sellele olulisele ja samal ajal siis vältida neid ebaolulisi sisendeid, mis on siis selle kognitiivse kontrolli roll. Ehk siis mitte tegeleda ebaolulisega selle otsustamise jooksul, mitte lasta ennast segada ebaolulistel
asjadel. Ja nendel esmastel funktsioonidel põhinebki siis selline planeerimisoskus, kaalutlemine ja loogiline arutlemine, mille tulemusel me peaksimegi siis jõudma otsustamiseni. Nii, ja nüüd tuleb siis see joonis, mida juba näidati ükskord, et kui vaadata nüüd teadusuuringuid, mis siis vaatavad seda, kuidas areneb töömälu, kuidas areneb tähelepanu, kuidas areneb sellised pidurdusprotsessid või mõtlemis- või arutlusoskus, siis üsna ühel nõul on tulemused, mis ütlevad siis seda, et tegelikult selliseks keskmiseks noorukeaks on enamus nendest protsessidest juba üsna täiskasvanuga sarnasel tasemel. Ehk siis siin tabelis ongi tumedaga märgitud need eaperioodid, kus siis selline aktiivne areng toimub ja me näeme erinevusi täiskasvanu ja noorte vahel. Ja helesinisega on siis märgitud see ala või need vanusepiirid, kus siis me neid erinevusi otseselt nendes konkreetsetes protsessides, neid konkreetseid protsesse uurides ei näe. Siin on ka 2 rohelist tulpa, mis puudutavad, mis on aspektid, mis on otsustamisel väga olulised, aga ei puuduta otseselt nüüd selliseid kognitiivseid protsesse, aga on nendega tihedalt seotud, et esimene on siis teadmised ja kogemused ja see on miski, millele me vanusepiiri ei pannudki või millele ei saa teaduskirjanduse põhjal vanusepiiri panna, sest et inimene areneb terve elu ja need kogemused kogunevad ka elu jooksul, nii et ei saa panna ühte punkti, et siin on nüüd inimene valmis. Ja tõsi on ka see, et noortel neid kogemusi ja teadmisi võib olla täiskasvanust mõnevõrra vähem. Nii, ja teine aspekt on siis metakognitsioon, ehk siis see on teadlikkus iseenda mõtlemisest ja ka otsustamisprotsessidest, ehk siis võimekus jälgida seda, kuidas ma arutlen, millist infot ma kaasan, märgata võib-olla vigu oma sellises loogilistes järeldustes ja korrigeerida neid. Ja see on ka siis oskus, mis koolieas tegelikult just hariduse toel väga areneb, et koolielus siiski õpilased on sunnitud tegema neid otsuseid, et kuidas näiteks eksamiks õppida või kuidas kas või matemaatika ülesannet lahendada või kuidas essee kirjutamist alustada ja planeerida ja selle kogemuse põhjal nad siis omandavad ka strateegiaid ja omandavad seda kogemust, et mis tema jaoks töötab või ei tööta. Ja metakognitsiooni juurde käib siis ka selline reflektsioonivõime, mis ka koolieas areneb, ehk siis arusaam iseendast, oma võimekusest, oma oskustest, võib-olla ka tugevustest ja nõrkustest ja oma hoiakutest, mis ka tegelikult otsustamisel on üsna olulised. Nii, et kui nüüd lugu lõpeks siin, siis oleks üsna lihtne, et nii umbes 16-17 aastane võiks ju olla enam-vähem täitsa tubli otsustaja. Aga reaalne elu või meie selline ühelt poolt stereotüüp ja teisalt ka teadus räägib, et noored siiski on mõnevõrra erinevad kui täiskasvanud. Ja milles see seisneb? Suuresti seisneb see selles, et noored tihti võtavad sagedamini riske. Ja kui me mõtleme siis ühele 16-aastasele otsustajale, kes võib-olla sõpradega koos ei tee võib-olla alati kõige mõistlikumaid otsuseid või mitte selliseid otsuseid, mida täiskasvanu temalt ootaks või mida me isegi ootaks toetudes nendele samadele kognitiivsetele protsessidele, mis tal on olemas. Et kui me võtame selle noore oma teadusuuringusse, arutleme temaga laboritingimustes, siis ta on analüüsivõimeline, ta oskab jõuda loogiliste tulemusteni, aga kui ta tegutseb ise koos oma sõpradega reaalses keskkonnas, siis me ikkagi näeme, et tehakse ka selliseid mitte oma tulevikku teenivaid otsuseid. Nii, mis siin siis on? See võib-olla vastuolu on siis ka kaasaegseid teadlasi suunanud mõtestama otsustamist mitte ainult loogilise arutlusoskusena.
ja kaasaegsed lähenemised siis panevad sellele loogilisele kognitiivsele otsustamisele juurde ka sellise motivatsioonilise, sotsiaalse ja emotsionaalse poole. Ehk siis tegelikult, kui me teeme oma igapäeva otsuseid, me tihti ei tee neid üksinda, meil on sotsiaalne võrgustik, kes meid toetab, meil on sõbrad, kes meid võib-olla mõjutavad, võib-olla toetavad. Meil on emotsioonid ja motivatsioon, mis kaasa mängivad siin otsustamises. Et alati, kui te mõtlete ka iseenda otsuste peale, alati me ei mõtle kõiki otsuseid otsast lõpuni läbi, ei kaalu kõiki valikuvariante otsast lõpuni läbi, ka täiskasvanud. Nii, ja kaasaegne lähenemine ütlebki, et me võime rääkida kahest protsessist. Üks on siis see kognitiivne protsess, mis on otsustamisega alati kaasas käinud, ja teine on siis selline sotsiaal-emotsionaalne areng või psühhosotsiaalne areng. Ja ka tänapäevased aju uuringud või neuroteaduslikud uuringud toetavad seda ja räägitakse siis kahest sellisest ajustruktuuride süsteemist, mis otsustamisel kaasa räägivad või kaasa mängivad, kaasa töötavad. Üks on siis selline struktuur prefrontaalses korteksis, mis võimaldab sellist pikaaegset planeerimist ja pikaaegsete eesmärkide silmas pidamist. Ja nagu te siin joonistel võite ka näha, siis see on see struktuur, mis noortel päris täiskasvanutega võrdselt veel ei toimi. Ehk siis see prefrontaalne korteks aju arengus areneb ka kuni umbes 25. eluaastani, ehk siis ta ei ole veel päris küps, see süsteem ei ole küps enne 25. eluaastat. Ja teine süsteem on siis see emotsiooni ja motivatsioonisüsteem, mis hõlmab ennast amügdalade hüpokampust, mis siis töötab noortel juba väga võimsalt. Ehk siis tekibki selline ebakõla ajutöös või tasakaalutus võib-olla ajutöös, mis viib siis selleni, et sellised motivatsioonilised, emotsionaalsed stiimulid on noorte jaoks hästi olulised, sotsiaalsed stiimulid ka. Et sõprade arvamus, nende hinnangud ja nii edasi ja kui see emotsionaalne ringe täisvõimsusel töötab ja samal ajal see kognitiivse süsteem nii küps veel ei ole, siis ongi selline ebatasakaal, kus see kognitiivne töötlus ei pruugi olla alati võimalik. Nii, ja me võimegi siis rääkida otsustamise puhul ka sellisest eneseregulatsioonist, eneseregulatsiooni võimest, mis tegelikult ka siin varasematest ettekannetest läbi käis. Mis tähendabki siis seda, et tegelikult sellel otsustamise situatsioonil on üsna suur roll. Ja panen siia kõik ette juba, et noored otsustajad, kellel siis see motivatsiooni ja emotsiooniringe töötab hästi juba väga hästi, on tundlikud tasudele, ehk siis igasugustele emotsionaalsetele tasudele, nagu ma ütlesin, sõprade hinnang, tagasiside, ka otsestele tasudele, et just rääkisin oma teismelisega kodus, kes rääkis, et ta on kõigeks valmis, kui mängus on tasuta toit. Nii et väga lihtsad otsesed tasud, mis siis võivad otsust mõjutada. Ma loodan, et mitte siiski kõigeks valmis, aga ütleme, et üsna palju lihtsaid otsuseid saab ära kallutada sellega. Nii. Ja mis veel noori iseloomustab siis tänu sellele aktiivsele emotsiooni ja ringele on elamusjalu ja impulsiivsus. Ja kui see riskikäitumine esialgu tundub võib-olla selline negatiivne aspekt, siis tegelikult see elamustejanu ja impulsiivsus on noortele ka kasulikud, et siin ennem ka kõlas see, et valmisolek katsetada uusi asju, proovida, vigu teha ja nendest õppida on just see, mis tegelikult selle elamustejanu ja impulsiivsusega kaasas käib. Nii, ja kui me nüüd paneme need ka siia tabelisse, siis me näeme, et tegelikult ühte sellist
selget kohta, kuhu otsustamise joont tõmmata vanuse mõttes tegelikult ei ole. Et kognitiivse poole pealt võiks siis mõelda, et juba 15-16-aastased on üsna adekvaatsed otsustajad ka suurte otsuste puhul, aga mõnes mõttes ka 22-23-aastased noored täiskasvanud ei pruugi olla kõige mõistlikumad otsustajad igas olukorras. Nii et siit me jõuamegi selleni, et võib-olla see otsustamise olukord on see, mis on tähtis ja mis on ka see, mida me tegelikult muuta ja kujundada saame. Ja siin on üks hästi kirju pilt ka, aga selle kirju pildi mõte on siis see, et tegelikult olukordades, kus me võimaldame noorele sellist rahulikku mõtlemise ja analüüsi aega, võib-olla ka arutelu kohta, kus ta saab rääkida täiskasvanutega, kellel on kogemusi või küsida küsimusi, uurida seda probleemi põhjalikumalt, mille üle ta otsustama peab, siis sellistes olukordades, need on need sinised olukorrad, sellistes olukordades noorte ja täiskasvanute otsustamine tegelikult ei erine. Aga ta erineb siis sellistes nii-öelda punastes olukordades, kus on ajasurve, kus on mängus võib-olla selline emotsioonid või siis selline kohene tasu. Ehk siis selline kiire otsustamisolukord, kus võib-olla on siis ka mõjutegurid olukorras. Et siin me näeme erinevusi ja näeme neid üsna pikka aega. Jah, need nooled ka siia, väga hea. Nii, ja lisaks siis sellele arengulistele protsessidele, mida ma nüüd puudutasin, tegelikult me võime ka mõelda sellest, et otsustamine tõesti ei toimi ju vaakumis, vaid meil on see ühiskond, mis paneb omad ootused, millest noored siin eespool ka kõnelesid. Meil on vanemad, sõbrad, haridus, mis annab võimalused ja sisendi tegelikult ka noorte otsustamisele. Nii et võib-olla pöörakski sellele rohkem tähelepanu. Aga vahepõikena kõigepealt räägin ka sellest, mida me saime Eesti noortelt nende otsustamise kohta teada. Et kuna siin suurtest otsustest jutt käis ja algas, siis tegime meie ka sellise küsitlusuuringu, kus me küsisime noortelt seda, kas nad on teinud otsuseid ja kuidas nad on teinud otsused. Ja need otsused olid edasiõppimisvõimaluse valimine, täiendkoolituse valimine, investeeringute tegemine, laenuga ostmine, valimistel hääletamine ja oma esindaja valimine. Ja me valisime sellised otsused, mida mööndustega võiksid olla teinud nii mõnedki 15-25-aastased noored. Ja kuna me viisime selle küsitlusuuringu läbi just eelmisel sügisel, siis tõesti juba 16-aastased olid just värskelt saanud hääletamiskogemuse, nii et tõesti meil oli valimis väga palju noori, kes olid siis teinud edasiõppimisvõimaluse valikut ja olid ka hääletanud valimistel. Ja need on 2 küsimust, mida ma võib-olla täpsemalt vaatame siis edaspidi. Aga üldine info küsitluse kohta ka 160 noort, keskmine vanus oli 18 aastat, ehk siis oli nii alaealisi kui täisealisi. Oli gümnasiste, kutsekooliõpilasi, üliõpilasi ja väga erinevatest Eesti piirkondadest. Tallinnast, Tartust, Pärnust ja ka maapiirkondadest. Ja küsisime neilt esmalt seda, kui olulised need otsused nende jaoks on ja siis uurisime, kuidas nad seda tegid ja kas täisealistel ja alaealistel olid siis strateegiate valikus mingisuguseid erinevusi. Nii, kõigepealt näitan seda olulisuse tabelit. Noored siis pidid hindama otsuse olulisust skaalal -2–2. -2 oli siis väga ebaoluline ja 2 oli siis väga oluline. Ja nagu näha, siis edasiõppimisvõimaluse valik on noorte jaoks väga oluline, et enamus vastanud noortest hindas seda siis 2, ehk siis see otsus on nende jaoks väga oluline.
teisi nii olulisi otsuseid me ei tuvastanud. Ehk siis need järgmised otsused, täiendkoolituse valik, hääletamine ja investeerimine olid ka noorte jaoks pigem olulised, ehk siis keskmine vastus erines 0-st, aga enamus vastajatest vastas siis sellele 1-ga. Ja laenuga ostmine ei olnud noorte jaoks oluline ja esindaja valimine oli lausa pigem ebaoluline, et võib-olla see peegeldab natuke seda õpilasesinduste fiktiivset rolli, et seal seda olulisust nii väga ei nähta. Nii. Ja järgmisena küsisime siis seda, et kuidas noored otsuseid teevad. Ja näitan siis praegu siin edasiõppimisvõimaluse otsuse kohta kasutatud strateegiaid. Ehk siis me andsime ette terve nimekirja strateegiaid ja küsisime noore käest, mida sa tegid, kui sa valisid edasiõppimisvõimalust. Ja noor pidi märkima siis jah või ei, et kas ta kasutas seda strateegiat või mitte. Ja mida me nüüd näeme siin nende roheliste linnukeste ja punaste ristidega on siis see, et rohelisega on märgistatud väga populaarsed strateegiad. Ehk siis strateegiad, mida üle 75% vastanutest ütlesid, et nad kasutavad. Ehk siis me juba näeme siit seda, et tegelikult noor, kes valib edasiõppimisvõimalust, kasutab väga palju erinevaid strateegiaid. Et ta ei jää ühe strateegia peale lootma ja mis on ka tore, on siis see, et kasutatakse eri-ilmelisi strateegiaid, et siin on arutame sõbraga, arutamine pereliikmega, mis on sellised sotsiaalsed strateegiad, võimaldavad noorel oma mõtteid kellegi pihta põrgatada. Ja siin on ka selliseid ratsionaalset analüüsi toetavaid strateegiad, ehk siis analüüsisin plusse ja miinuseid näiteks. Nii, ja mis on veel rõõmustav, on see, et punaste ristidega on tähistatud suur hulk selliseid juhuslikule valikule viitavaid strateegiaid või siis lihtsalt selline teiste mõjul tehtud otsuseid ja nii edasi. Nii et üsna rõõmustavad tulemused. Nüüd me võrdlesime ka täisealisi ja alaealisi, kes siis seda otsust olid teinud ja väga vähe oli siin erinevusi, ainult 2 strateegias välistasin mõned variandid ja kaalusin riske, mida mõlemad siis tegid täisealised rohkem. Nii, ja vaatame ühte otsust veel. See on nüüd siis hääletamine valimistel. Mis siit kohe silma torkab, on see roheliste linnukeste vähesus. Ehk siis ainult 2 strateegiat on sellised, mida üle 75% noortest kasutas. Õnneks need on üsna mõistlikud või sellised pigem mõistlikud strateegiad ja kõige populaarsemad strateegiad ja 3. populaarsuselt oli siis selline tutvusin põhjalikult valikuvariantidega, aga seda kasutas juba vähem noori kui 75%. Nii et me teame, et on tegemist natukene ebaolulisema strateegiaga, tähendab otsusega ja me näeme ka siit, et see ei ole justkui nii põhjalikult läbikaalutletud otsus võib-olla. Samas, rõõm on jälle näha seda, et need punased ristikesed tähendavad jälle selliseid juhuslikkusele viitavaid strateegiaid teiste järgi tegemisele ja päris juhuslikule valikule, nii et neid strateegiaid noored siiski valimisel kasutasid ka väga vähe. Ja jällegi vaatasime täisealiste ja alaealiste erinevust ja jälle leidus väga vähe erinevusi, ehk siis ainult selles, et kas otsitakse täiendavat infot ja kas tehakse see valik, mis meeldis ja jälle mõlemad tegid täisealised rohkem. Mõlemad strateegiad kasutasid täisealised rohkem. Nii et kokkuvõtlikult uuringu kohta võib siis öelda seda, et kui otsus on noore jaoks oluline, siis on ta valmis sellesse panustama, ta kasutab mitmeid erinevaid strateegiaid ja tundub, et see otsus saab kaalutletud. Loomulikult on tegemist küsitlusuuringuga, me ei tea, kui põhjalikult noored tegelikult oma otsuseid kaalusid, aga vähemalt nad ise arvavad, et nad mõtlesid selle põhjalikult läbi. Täisealiste ja alaealiste erinevused on minimaalsed, üsna väikesed ja võivad sõltuda natuke ka sellest otsuse eripärast.
Ja kolmanda huvitava asjaoluna tuli välja, et spetsialistide kaasamine on väga ebapopulaarne, et väga vähesed noored tegelikult mainisid seda, et nad toetusid kas õpetajale või mõnele teisele spetsialistile ja arvestades seda, et me küsisime ka finantsotsuste kohta või karjääriotsuste kohta, tegelikult on see natukene üllatav. Ja nii. Ja lõpuks liiguksime siis selle viimase aspekti juurde, ehk siis kuidas nendest otsustest siis mõelda või kuidas noorte otsustamistest mõelda. Ja viitan jälle uuesti sellele, et kuna me jõudsime järeldusele, et see vanuseline eapiir meile väga head orientiiri ei anna, siis me mõtlesime keskenduda otsusele. Ja keskenduda sellele otsuse keskkonnale, kus noor seda otsust teeb ja milline see otsus on. Ja mõtestada siis seda ja pakume välja siis raamistiku, siin on väga tihe, ma võtan järgmise slaidi, pakume välja siis raamistiku, kus tegelikult iga otsuse puhul me võiksime mõelda seda esmalt, kas see otsus eeldab ratsionaalset analüüsi ja kas see otsus eeldab sellist psühhosotsiaalset küpsust või head eneseregulatsiooni. Ja siin on nüüd kohe need aspektid, mis ma ka läbi räägin. Ja kui me hakkame mõtlema siis nende otsuse tunnuste peale, siis me saame ka mõelda sellele, kuidas seda otsust toetada, mis siin ka varasemates ettekannetes on kõlanud, et pigem ei ole see, kas otsust teha, vaid kuidas otsust teha oluline, nii et me jõudsime umbes samasse kohta välja. Näiteks, kui meil on kognitiivselt nõudlik otsus, mis tähendab siis, et meil on palju infot, palju valikuvariante, võib-olla mitmeid erinevaid selliseid tulevikuennustusi vaja teha, et mis siis, kui ma lähen sinna kooli õppima või mis siis, kui ma lähen teise kooli õppima või mis siis, kui ma sinna kooli sisse ei saa ja mis siis, kui ma teise kooli ka sisse ei saa. Ehk siis, kui tuleb väga palju selliseid stsenaariumeid läbi mõtestada, siis on oluline koht küsida, et kas noorel on selleks tugi ja kas tal on selleks teave. Ja kui me räägime kooli otsustest või kooli valiku otsusest, siis mulle tundub, et on selle teabega üsna hästi ja isegi toega võib-olla üsna hästi, et koolid aktiivselt edastavad seda, et milliseid valikuvariante nad pakuvad, milliseid õpilasi nad ootavad. Noortel on võimalik käia avatud ustepäeval, koguda ise infot, jälgida ka sotsiaalmeedias, kutsuda koolide esindajaid endale vestlusringidesse ja nii edasi ja kõiki neid asju ka aktiivselt tehakse. Samuti on siis karjäärispetsialistid, kes ka tegelikult on sellesse protsessi kaasatud, nii et mõnes mõttes näide sellisest üsna hästi toetatud otsusest, mis on kognitiivselt nõudlik. Nüüd tasub küsida, kas see on isiklikult oluline otsus, seda sellepärast, et isiklikult olulised otsused on sellised otsused, millesse me oleme valmis panustama. Me oleme valmis pingutama ja mõtlema selle otsuse üle põhjalikult, kaaluma neid variante ja mõtlema läbi neid stsenaariumeid, kui see on meile isiklikult oluline. See tuli välja ka natuke uuringus, et isiklikult oluline otsus, koolivalik, strateegiaid kasutati väga palju. Isiklikult mitte nii oluline otsus, valimine, strateegiaid kasutati väga vähe. Ehk siis tundub, et see panus oli natukene nagu isiklik panus, otsustus oli ka nõrgem. Ja jällegi paranduskohad paistavad ka kohe välja, et kuidas me siis mõtestame seda isiklikku olulisust ja paneme inimese aru saama sellest, et see otsus teda ennast ka mõjutab. Nii, ja ajasurve on siin kolmas oluline aspekt, seda sellepärast, et ajasurve on miski, mis kahjustab seda kognitiivset protsessi. Et kui meil on otsusega kiire, me peame tegema selle homseks või kella 12-ks, siis meil ei ole, siis see surve ise juba tekitab sellist kognitiivset kurnatust ja teatavat ärevust, mis ei lase meil rahulikult analüüsida ja mõtestada neid valikuvariante. Ja otsustest võib-olla näide ka, et tihti sellised finantsotsused, mingisuguste teenuste pakkumise otsused on sellised, kus on üsna kindel ajasurve, et see tuleb vastu võtta mingi konkreetse aja jooksul ja jällegi, kui me siis võimaldame noortele selliseid otsuseid, siis tasub jällegi mõelda, et kas see ajasurve on sisukas, kas see on vajalik.
nii, ja võib-olla siis sellest teisest punasest poolest ka, ehk siis eneseregulatsioonist. Siin on nüüd võib-olla see kõige kriitilisem kast, on see kohene kasu ja kahju. Ehk siis kas selle otsusega kaasneb kohene kasu ja kahju, et sellest kasust ma juba rääkisin, kuidas noored sellele tundlikumad on kui täiskasvanud, ja kahjuga on natuke sama lugu, et kui esialgu kaasneb otsusega midagi negatiivset, siis püüavad noored seda rohkem vältida kui täiskasvanud. Ja ütleme nii, et selliseid noort väga kahjustavaid otsuseid tasub siis mõelda tõesti või mõelda, et nende eapiir võiks olla hilisem, ja hea näide siin on selline kiirlaenu võtmine näiteks, et tihtipeale seda ei saa enne täisiga või isegi enne 21. aastat, et seal on selge see kohene kasu ja võib-olla pikaaegne kahju, mida ei jõuta kiiresti läbi mõtestada. Nüüd oluline aspekt siin juures võib-olla on ka see, et selline väike risk või väike kasu või kahju võib olla ka kasulik. Just nagu arendav selles mõttes, et kui jällegi mõelda selle samale kooliotsusele, et kui siiamaani 16-aastane sai oma haridustee katkestada veel eelmise aastani ja näiteks minna tööle, siis võib ju mõelda, et sellega kaasneb teatav kahju, et ta tulevikus võib-olla ei ole nii hästi toiduruks ette valmistatud või ta ei teeni 10 aasta pärast võrdväärset tasu nendega, kes haridusteed pooleli ei jätnud. Aga samas on sellesse protsessi oli jällegi üsna palju selliseid riski maandamise kohti sisse ehitatud, ehk siis noor sai minna hiljem, ta sai oma otsuse ümber vaadata, ta sai minna hiljem täiskasvanu gümnaasiumisse, ta sai omandada täiendkoolituste teel oskusi, mis teda aitavad, ja lõppkokkuvõtteks võib siis mõelda, et võib-olla see oli talle ka kasulik, sest et ta üsna kiiresti võib-olla tänu sellele tööle minekule sai aru oma karjääriteest ja tulevikust ja õigest suunast, või siis ta sai väga hästi aru, et see ei ole tema jaoks ja ta tahab ikkagi haridust omandada. Nii, siin on veel olulised, on sõbrad ja vanemad, et seda oli ka näha, et sõbrad ja vanemad on olulised sotsiaalsed agendid, kellega siis otsuseid läbi kaalutakse. Nüüd võib-olla miks nad siin tulbas on see, et sõprade juuresolekul tehakse vahel ka selliseid riskantsemaid otsuseid ja kui on siis tegemist selliste otsustega, mida saab teha sõpradega koos, näiteks tätoveeringu tegemine, eks ju, või sõprade mõjul, et võib-olla siis tasub mõelda sellele, et kas see on kohane anda noorele kohe see otsustuskoht või äkki saame me kuidagi mingisuguste protsessidega tagada selle, et tõesti on tegu autonoomse otsusega. Või näide, mis veel paremini võib-olla siia sobib, on ka selline abiellumine, et Eestis ei saa astuda sisse ja abielluda kuskile, vaid selleks tuleb teha kõigepealt avaldus ja siis alles mõne aja pärast saab abielluda, ehk siis selline spontaanne, kiire sõpradega koos otsustamine mõnel puhul võib-olla ei ole kõige paremate tagajärgedeni viiv. Nii, ja viimane ka, siin on siis see sotsiaalmeedia mõju ja sotsiaalmeediast oli täna juba ka juttu ja ega mul siin otseselt täiendada ei olegi, et see on oskus, millega noored peavad ka või ka täiskasvanud peavad otsustamisel hakkama saama, nii et tasub lihtsalt kaaluda, et kus siis noored saaksid selle objektiivse kallutamata teabe lisaks sellele sotsiaalmeedia algoritmide teabele. Nii, ja kiire kokkuvõtte slaid on ka ainult. Ehk siis ütlen kokkuvõtteks seda, et kuna meil on tegemist sellise mitmekesise konstruktiga, siis arengupsühholoogia seisukohalt ei saa väga rangelt määratleda sellist kindlat eapiiri. Ja otsustamine, kus on refleksioon võimalik, on noorele juba varem
enne täisiga jõukohane, aga siis tuleb tegeleda sellega, et need võimalused oleks tõesti olemas, et see otsus oleks autonoomne, teave oleks adekvaatne ja nii edasi. Ja lõppkokkuvõttes võib-olla kõige olulisem kokkuvõte, et mida siin enne ka rõhutati, et me peame noortele võimaldama esmalt väiksemaid otsuseid, et nad siis oskaks teha ka neid suuri otsuseid. Nii, aitäh! Nii, väga suur tänu. Ja sa just ka lõpus ütlesid, et need eapiirid ei ole alati nii ühesed, aga samas meil on seadustes eapiirid. Nii et ma küsin need kohad üle, et kas see uuring toetab valimisea langetamist ja ma saan aru, et see uuring oli kriitiline õppimiskohustuse pikendamise osas. Selle uuringu seisukohalt ei ole nendel kahel otsusel väga suurt vahet. Et nad on otsused, võib-olla saaks selle tagasi selle ühe slaidi, kus olid need, võt selle slaidi, et need on mõlemad otsused, kus tegelikult nad on kognitiivselt nõudlikud, meil on palju infot, mis tuleb läbi tööteleda. Erinevus on siis selles, et see isiklik olulisus on erinev, eks ju, et kui me anname noorele võimaluse hääletada ka Europarlamendi valimistel, siis me peame võtma ka selle vastutuse viia temani teadmine, miks see on tema jaoks oluline. Ja ajasurvet ma ütleks, et kummagi otsuse puhul eriti ei ole. Nii et nad on üsna sarnased ka selles mõttes, et sellist sotsiaalse-emotsionaalset või eneseregulatsiooniga seotud teemasid nad üsna sarnaselt tegelikult katavad. Nii et arengupsühholoogia seisukohal ei ole nendel suurt vahet ja kui me arvame, et noored on võimelised valima, siis mina ütleks, et nad on samamoodi võimelised otsustama oma hariduse ja tööelu üle. Kas tervikuna täiskasvanute otsustusvõime ajas paraneb või mitte? Näiteks kui võtta telefonipettused, kus inimesed kaotavad 10 000. Jaa, võt see on teine argument, mille põhjal tegelikult see vanusest rääkimine ei ole võib-olla adekvaatne, et ea kasvades ka kognitiivsed võimed muutuvad, eneseregulatsioon muutub, teadmised kriitilistest valdkondadest võib-olla ei ole nii tasemel enam. Nii et see ongi ka üks põhjus, mis tõttu tegelikult võib-olla ei tasu rääkida niivõrd demokraatlikus riigis sellistest vanusepiiridest või eapiiridest. Nii, seal taga ja siis Hanna ja siin on siis vähemalt 3 küsimust praegu tulemas. Võtame selle aja. Aitäh. Huvitab just psühholoogia arvamus, et siis kuidas täna tehisintellekt ja uuemad tehnoloogiad mõjutavad noorte otsustamist ja miks mitte ka arendamist üldiselt? No see muidugi on laiem küsimus, kui selleks tuleks ilmselt eraldi seminaripäeve korraldada. Aga ma arvan, et nad jäävad sinna viimasesse eneseregulatsiooni kasti, nad võivad pakkuda teavet, nad võivad pakkuda sellist tuge ka mõnes mõttes sellise kognitiivse nõudlikkusega toimetulekuks, eks ju. Aga see kriitiline mõtlemine ja see enda autonoomia tunnetamine ja sellise otsuse kaalu tunnetamine peab siiski jääma sinna otsustaja isiku külge. Ta võib toetada nagu enamuse tööriistadega, et ta võib toetada, aga ta võib ka takistada. Suur tänu Suur tänu ettekande ja analüüsi eest. Mul on ka võib-olla küsimus teie isikliku arvamuse kohta või nende inimeste vaates, kes seda analüüsi aitasid koostada, et meil on mõned konkreetsed eapiirid, mida me oleme täna siin aruteludes või ettekannetes arutanud ja mis ilmselt tuleb siin järgmises arutelus ka teemaks ja täiesti arusaadav, et üks analüüs ei suuda katta kõiki eapiire, neid on erinevaid ja väga palju. Aga teie hinnangul, millised need peamised eapiirid peaksid veel olema, millega riik peaks tegelema, et üks on valimise kandideerimise langetamine, mis
ütleme otsest võib-olla vajadust ei ole, ta on ka ju noh, selline demokraatia arendamiseks ja nii edasi, aga taevas ei kuku alla, kui me seda ära ei tee. See koolikohustuse teema on natukene teistmoodi. Tõstsime, millal see nüüd oli 22 aastal äkki seda seksuaalse enesemääratluse piiri 2 aasta võrra siis ülespoole, mis on väga positiivne. Et kas on midagi veel sellist õhus võib-olla, mida poliitikud ei ole märganud? Aitäh. Ma arvan, et neid teemasid on aeg-ajalt ikkagi jälle kerkinud ja siis nad vaibuvad või saavad lahenduse, et üks oli ka see eriarsti abi kättesaadavus näiteks noortele jällegi ka, et kus võib-olla see vanema mõju ei ole enam nagu põhjendatud, eks ju, või vanema arvamus ei lähe noore huviga enam kokku. Näiteks ja ma usun, et neid on olnud võib-olla veel, aga ma arvan, et mida meie tahaks rõhutada, ongi just see mõte, et me peaksime noortele andma just võimalusi kaasa rääkida ja kui noorel on tõesti toetavad vanemad, siis ta on õnnega koos, eks ju, ja tema arvamus läheb arvesse, temaga räägitakse asjad läbi, kaalutakse asjad läbi, kui tal on nüüd ka hea koolikeskkond, veel parem ja niimoodi me jõuamegi sinna, et võib-olla on noored valmis oluliselt varem neid otsuseid tegema. Samas, kui seda ei ole ja ka neid noori on, kellel ei ole toetavaid vanemaid, kellel ei ole seda toetavat koolikeskkonda, et nemad ka siis tegelikult oleksid valmis kaasa rääkima, on pigem võib-olla see kriitiline küsimus meie vaatest. Ühe viimase küsimus saame veel lubada, Tiit oli järjekorras ja sest muidu meil jääb arutlemiseks aega liiga väheks. Et küsiksin selle kohta, et ilmselt poliitikute erakondade suhtumine sellesse eapiiri sõltub ka sellest, mis on selle tagajärjed, eks ole, nendele. Ja vaat Euroopas me räägime palju populismist, on olemas vasak ja parem populism. Minu tõlgendus populism seostubki mingi lühiajaliste kasude lubamisega, millel puudub pikaajaline katte eelarveline. Ja mis on nüüd teie käsitluse ja uuringu alusel prognoos, kas populistid võidavad sellest, kui viiakse hääle õigus madalamale eapiirile? Mõtleme laiemalt, mitte ainult Eestist, mõtleme üldistatult. No väga keeruline küsimus, seda enam, et poliitika ei ole minu nagu põhieriala. Aga jah, tõsi on see, et seal joonisel, kus me mõtestasime ka seda laiemat konteksti, on tõesti ka need individuaalsed omadused ja mõjutatavus on üks neist, et ja lapsed ja noored on tavaliselt mõjutatavamad kui täiskasvanud. Aga jällegi me ei saa panna sellist nagu, et 10-aastane on mõjutatav, 14-aastane ei ole või 15-aastane on, 25-ne ei ole, et need on individuaalsed erinevused ja nendega me lihtsalt demokraatias peame hakkama saama. Võib-olla selle sama küsimuse laiendad, kuivõrd need mõjutamisvõimalused on kasvanud, jah? Et kas me saame olla kindlad, et me suudame seda vastukaalu siis hoida ja avaldada selle usaldusväärse objektiivse info olemasolu näol? Kas see on meile jõukohane? No mina optimistina tahaks loota, et on, et me ikkagi hariduse eesmärk on sellist kriitilist mõtlemist, nagu me kuulsime ka üldoskusi, üldpädevusi, kriitilist mõtlemist arendada ja kui haridus sellega hakkama saab ja ka see meediaharidus sinna nagu tugevalt sisse on töötatud ja meediakriitilisus, siis ma ei näe, miks mitte. Väga hea optimistlik vaade, me saame selle teemaga vestlusringis jätkata. Suur aitäh sulle, aplaus on kohane.